Clau sens Clau es una installacion compausada de mai d'un mèdia artistic e en tres lengas, occitan, ebrèu, francés, comandada per lo CIRDÒC e fondada sus un espectacle de Naïma Chemoul. Son autor, Rudin Kaufmann, que se definís coma poèta pluridisciplinari, participèt a un projècte pedagogic emé lo licèu de l'Arc en Aurenja. Lo 1èr de febrièr de 2019, lo licèu convidèt l'artista per presentar au public sa mòstra e sa collaboracion emé lis escolans. I aguèt de monde per nos demandar de far aquò e que tant lo CIRDÒC coma ieu eriam d'acòrdi tre la debuta que sariá ben d'aprofiechar d'aquela installacion per posquer aguer un supòrt pedagogic, justament. E donc es aquí lo professor dau licèu, Matieu Peitavin, que a demandat tant a ieu qu'au CIRDÒC de presentar la mòstra e de far d'atelièrs autorn de la mòstra. Donc, per les escolans, i a quauquarren de concret. Es pas coma, sai pas, quand arribi e que disi que fau de poesia, per exemple, e que li fau escotar de causas, es mens concret que de posquer veire, escotar, tocar tanben la causa dirèctament. Es una volontat e es una necessitat tanben, perque i a gaire d'endrechs encara onte podèm aguer de mejans de trabalh emé lis escolans coma avèm agut aquí, e fau contunhar de faire aquò tant qu'es possible. Quand Matieu, que coneissèm ben, nos demandèt se seriá possible de far una accion amassa d'educacion artistica e culturala, de residéncia d'artistas aquí dins un licèu en Provença, e que li a dich de òc, de segur, foguèt un pauc susprés que lo CIRDÒC pòsca atal venir far accions en Provença. Per la residéncia aquí, siáu vengut tres còps, mai o mens ai agut cada classa 3 oras. Lo premier jorn avèm trabalhat sus de pegatges, sus un sistèma qu'ai emplegat justament dins la mòstra, es ben per aquò qu'am poscut veire coma fonciona de prendre una frasa d'un poèma per la metre en resson emé d'imatges pegadas o trobadas. Donc, ai portat lei teulas justas e eli an portat de magazines. Ai legit un poèma mieu e li ai demandat de ne'n sortir tres frasas. Donc, an causit lei frasas, après an causit leis imatges e ieu ai ajudat a metre tot aquò en forma, enfin. Anam dire la man de la fin èra mieuna. Mai vaquí, donc, avèm fait un trabalh collaboratiu. Après, mi siáu dit qu'aquesta matèria dau tèxte escrit poiriá èstre interessant per eli tanben de provar de lo legir e de l'enregistrar. Donc, tot parier, ai prepausat a quau voliá d'enregistrar lo poèma en entier e avèm començat de chifrar a una particion de causas que poiriam enregistrar aquí ensems per acompanhar lo poèma. Donc, avèm escrit aquesta estròfa, per exemple, sariá ben que i aguèsse un buf brèu e puèi a la fin mai long. E avèm notat tot aquò, l'avèm enregistrat sus lei darnièras sasias, e ieu parier, en cò mieu, ai mes en plaça çò qu'aviam escrit e ai apondut una part mieuna de creacion un pauc mai musicala per far tenir tot aquò ensems. Donc, la restitucion, enfin, dau trabalh emé les liceans son tres tablèus e una benda son que l'acompanha. Donc, i a una interaccion aquí emé çò qu'avèm fach, un pauc coma i a dins la mòstra, justament, de pas demorar sus un solet mèdia, mai assajar de veire coma podèm mesclar de supòrts. E tròbi qu'a puslèu ben foncionat, perque aquí lei joines son interessats, an un bèu nivèu de lenga tanben, e son curiós, son implicats, donc aquò pòu que foncionar normalament. Le taimi d'un còp èra arrequilhit coma endormit, son contengut dins cada bufa que m'escapa. Ansin, ren dire per tant de temps es gardar viu lo grop pregon de l'èime que respira. A la debuta, en fach, ieu siáu vengut dins l'encastre just de classa de provençau e de cinèma, m'aviá dit Matieu. Après, es una bona causa, bon, èra pas forçadament previst, mas i a d'autres professors que son venguts presentar la mòstra ais escolans, donc i aguèt un professor de francés, un d'anglés e lo professor de filo. Totei lei classas an fach de trabalh de recèrca o de reflexion sus la mòstra, e donc ai agut fòrça retorn per mail de çò qu'avián pensat, çò qu'avián chifrat, donc aquò èra interessant tanben, perque justament, ben, i aviá d'escolans que parlon pas occitan, provençau, que bessai sabon manco pas de qu'es, e pasmens an capitat de ne'n sortir quauquarren. Donc es interessant per ieu, pensi qu'es interessant tanben per la valorizacion de la mòstra, e puèi es interessant per leis escolans, imagini, de veire un pauc de causas diferentas. Clau sens Clau es un espaci cairat compausat principalament d'imatges sus papièr, de frasas poeticas e d'una vidèo acompanhada de quatre metronòmes. D'autri matèrias son presentas, coma de plantas e de malons pintrats. Tanben, Rodin escriguèt e metèt au centre la frasa «Lo temps s'escapa, longtemps s'aprèsta», en resson emé lo concèpte desvolopat. E a l'escasença de la presentacion publica, lo monde descurbiguèt tres tablèus e de tròç sonòrs, resulta dis atalhièrs creatius emé les liceans. L'òbra veniá d'una reflexion a l'entorn de la poesia e de l'art plurimediat. Donc, mon ròtle aquí dins lo talhièr èra d'encadrar un pauc, d'acompanhar lei prepausicions dei liceans, perque mon idèia èra pas de venir e dire, bon, anam far aquò, e sempre, mai dins un encastre quand même definit, hein, mai ai prepausat de causas, elei an causit a cada còup, an causit lei tres frasas, per exemple, an causit leis imatges sus lei tablèus, an causit coma dire e coma interpretar aqueste poèma. Donc, ieu, aquí, ai portat una coneissença tecnica e leis ai acompanhats sus la dralha qu'avián causit, mai subretot, pensi qu'es fòrça important dins aquesta posicion, justament, de pas envasir lo pauc d'espaci de creacion qu'an, mai puslèu de trobar un biais d'èstre aquí rassegurant e, ouais, de donar de vam, sai pas coma, mai pensi que lo mai aisit per laissar de vam ai joines es de lei laissar far, perque an de causas en eli que demandan qu'a èstre exprimidas, donc i a just besonh de dire, bah, se vas dins aquesta dralha, mèfi, enfin, sus de causas purament, enfin, vertadièrament tecnicas, ok. E lo silenci es lo brèç de la calma retrobada. La causa artistica es un gèste vers l'autre e dins lo cas justament de far d'art en occitan, lo gèste es vers un autre, siá que nos coneis pas o que saup pas qu'existèm, e per li dire regacha coma siam vius d'un biais, tant que per lei mai joines que sovent an pas d'autre referéncia en lenga que lo regent o la regenta. Es important de posquer mostrar ai joines que, bah, podèm far de causas emb aquesta lenga e pas soncament de cors. Aviam enveja de suscitar la creativitat un pauc, e es verai que lo licèu es pas forçadament un endrech ont es fargat coma aquò. I a de cas, ieu ai agut un professor de cinèma, justament, e èra la classa creativa ont podiam far tot plen de causas. Ai agut de bons retorns, n'i a que m'an escrit, n'i a qu'an pres d'iniciativas de son costat, d'enregistrar de causas e tot, donc pensi que ai plantat una grana aquí e puèi veirem ben çò que ne'n fan après. Ren dire es tot. Ren dire es tot, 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 tot. Es laissar liure la doçor quand la colèra estofa de mots pesucs. Ren dire es doç. Aquò va pas seguir la mòstra. Es una causa en mai qu'es aponduda per mostrar çò qu'avèm fach. Pasmens, lo trabalh qu'avèm fach sus la votz e sus lo poèma mieu, l'avieu trabalhat emé lei pichons de Calandreta e avieu enveja de ne'n far un tròç. E puei aquí de lo tornar trabalhar emé lei liceans, e justament i aguèt una liceana, Zoé, qu'a pres l'iniciativa de l'enregistrar de son costat, d'un biais fòrça polit. Çò qu'ai fach emé lei liceans es un pauc una maqueta d'un tròç que vau perseguir a la seguida, e bessai que vau gardar la participacion de Zoé e apondre ieu d'autras causas a la seguida. Es interessant tanben de mostrar tanben que çò qu'avèm fach ensems va pas just demorar una pròva pedagogica, mai que podèm fargar vertadièrament en classa de causas que van èstre après d'òbras vertadièras, que. Dins lo mot, i a l'espèr dau parlaire e l'espèr de l'auditor. Dins lo silenci, i a l'enfant que parla sens dire. Pensi qu'es ligat tanben au grop e au contèxte e au professor, au trabalh qu'es estat fach en amont, mai es totjorn agradiu d'arribar dins una classa onte i a de gents que son implicats. Es agradiu tanben aquò, de posquer trabalhar sens passar per de traduccions en francés, sens tròp chifrar justament l'utís de la lenga, e posquer se concentrar sus de qué ne'n fasèm d'aquesta lenga, enfin. L'òbra eissuda dau projècte pedagogic permetèt ai liceans de se durbir a de formas d'art mescladas ensems, fondadas sus un trabalh collaboratiu. L'art e la lenga d'òc fuguèron modeladas entre li mans e li bocas des escolans dins l'encastre d'una autonomia creativa. Per acabar, aquest an, Rodín presentarà una version scenica de sa creacion Pantai Clus, mai tanben una adaptacion de son disc Ara, un espectacle nòu emé son grop Uèi e, enfin, una comanda dau festenau Le Sud en Arle. Se volètz ne'n saupre mai sus l'actualitat de l'artista, podètz anar sus son site rodin.com. Li gombaus, perque, bah, ja aimi ben li manjar, e sai pas, son asiatics un pauc. Sabi pas. Cresi que n'ai pas. Ai lo dret. Es Feràmia. Es un grop entre es Albi e Tolosa e que son super aquí.